Dzulo pa 5 January 2026 kuchokera ku likulu la boma ku Capitol Hill mu mzinda wa Lilongwe kunatuluka chikalata chimene chimanena kuti olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika agwiritsa ntchito mphamvu zawo zimene zapatsidwa pa section 92 subsection 1 ya malamulo akulu a dziko lino kapena kuti Constitution of the Republic of Malawi kuti achokoche nduna zina, ndipo nduna zingapo zasinthidwa kuchoka ku nduna wina kupita kwina. Mwachitsanzo olemekezeka Bambo Alfred Kangata omwe adapatsidwa unduna wa dziko kapena kuti Minister of State amene wanditu asunthidwa ndi kuwapatsa udindo oyang'anira zachilengedwe kapena kuti Minister of Natural Resources. Ndiye pano Manyasa Voice Box tafunikutseni programu ya alole akanakane DPP Blue Alliance boma imene olankhula wake amakhala ndithu Pastor Moses Shumba. Moses Shumba akulankhula monyadira komanso mothokoza mtsogoleri wa dziko lino kuti akalonjeza zinthu zimachitika. Mbuyomu akuti timaona chakwera kulonjeza zinthu nkumalephera kukwaniritsa. Koma ulendo uno apita Mutharika adalonjeza kuti ngati nduna sizigwira bwino ntchito azizisuntha komanso pena akhoza kuzichotsa kumene kufuna kuti agwire ntchito yokomera Amalawi. Ndiye limodzi pano Manyasa Voice Box tamvera Pastor Shumba ndipo akamaliza timati musango choka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Manyasa Voice Box. Tikulandireni Amalawi omvera kwina kulikonse kumene muli lero pa 6 January 2026 tsiku nkumati lachiwiri kapena kuti Tuesday la wiki yoyamba la mwezi umene wa January komanso chaka choyamba chaka chatsopano cha 2026. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Poyamba penipeni mafuna ndi mthokoze wolengayo mwini kumwamba ndi dziko lapansi amene amadziwa chamkati mwa munthu wina aliyense komanso kunja kwake, amene anangoyankhula ndi mawu kuti kuyere ndipo kunja kunayera, amene amapanga zinthu zozizwa zambiri zimene anthu ambiri amakhala ndi maso auzimu amaziona, koma ukakhala ndi maso akuthupi umangoona zinthu ngati ndimene zikuyenera zizikhalira. Sizikuyenera zizikhala choncho, koma ndi Mulungu amafuna kuti zizikhala mmene zilimo. Choncho ameneyo ndi amene tikuyenera timuthokoze. Wandizunsanso mu ola ino Pastor Shumba Dzuka yankhula mtundu wa Malawi. Ndinakusankha, ndinakuyika, ndinakupatula. This is 3:15. Imagine poko matulo koma ine ndadzuka kuti Amalawi tiyankhulane. Mwayichi ndikumuthokoza mulenga amene pa zabwino zonse zimene amandichitira ine mwana wake. Lero ndikufuna ndimuthokoze President wa dziko la Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika. Ndaonetsetsa, ndakhulupirira, ndamvetsetsa kuti zimene anthu ankamunena zija zomumunyoza zija sangathe kukhala mu ofesi, sangagwire ntchito, inali nsanje kapena kuti kaduka. Amadziwa kuti profesa samayesa. Zationetsera apa kuti akalonjeza amachita. Pamene amasankha nduna zaboma anaziwuza kuti amene sagwira bwino ntchito ndimuchotsa. Ndimakumbukiranso president wopuma wakale Lazarus Chakwera anayankhanso mawu omwewo chimodzimodzi, amene sagwira bwino ntchito within 6 months ndimuchotsa. Komano zinaonesa kuti Achakwera he know how to promise but not to fulfill his promises. Chifukwa ngati anachotsa nduna ndi makumbukira ndi nduna imodzi ya agriculture Robin Lowe pa zifukwa zawonso chifukwa cha ndi amodzi ndithu, komanso kuzabweranso nduna ina Akandodo pa zifukwa zosamveka ngati zimene zija anapita pa khoti sanapezeke olakwa, nkhani panalibe. Basi the rest agwira ntchito mpaka na 5 years yonse, not even a single reshuffle. Koma kungobwera mkulukuta moyo profesa atalonjeza zayamba kuchitika. Within 2 months, this is the 3rd month, apanga reshuffle
ndikusintha nduna zina komanso kuonjezeranso nduna ina komanso otsatira kwa nduna zina. Zimene zaonesa kuti Profesa Arthur Peter Mutharika wabwera kudzagwira ntchito, wabwera kudzakhala, wabwera kudzathandiza Malawi. Amalawi ngati timadziwa kuthokoza, tiyeni tithokoze, tiyeni tiombere manja. Anayankhula ndithu timakumbukira mmene amalumbira ku Kamuzu Stadium. Ananena kuti muona zinthu zimene simunazione ndipo Malawi asintha. Ineyo I trust and I believe that Malawi will change within 5 years. Malawi will not be the same. Profesa sakugawa maswiti, Profesa sanabwere kuno kuzazikundikira chuma, koma anabwera kuzakonza miyoyo ya Malawi. Ndifuna ndikhazikike pakusintha kwa nduna zina. Kuti this is the warning to you, the ministers. Ineyo ndakhala ndikuyankhula, ndimakukondani nonse. Ndikati nonse, I don't have any grudge with any ministers of this cabinet. No, even a second minister, the vice minister. Nonse ndimakukondani chifukwa nonse mwachokera mu banja lathu limodzi la DPP. Tagwira ntchito limodzi, mwasankhidwa kuti mutiyimirire, ine ndimakukondani. Koma chimene ndingadane nanu kwambiri, izozo ndisabise, whether you like it or not. Ndi chimodzi chimene ndakhala ndikuchiyankhula kuti nduna zina, osati nduna zonse, nduna zina simukonda kuyankha mafoni athu. Zimenezinso ndi zifukwa zina zimene zikupangitseni kusinthidwa kapenanso mwina kuchotsedwa kumene. Chifukwa ino, you are there to represent Malawians. Muli pamenepo kuyimira ife. Ndi ife tikuyimbirani foni tizikudziwitsa. We are not calling you we are a beggar, we want to begging. No. Koma pali zina zimene ife timazidziwa, timamva makukamu, timafuna tizikuunikirani. Onabo, kukumveka twizi, tapanganizi, tasinthanikonizi. Ndiye khumbo lathu kwenikweni. Musamuone munthu amene angafuna kupemphani ine mine ndimakhulupirira moyo mwanga. Sakakuyimbireni foni. Ndoti munthu amene sali serious. Koma akuyenera kupeza njira kuti akupeze mukumane naye pamaso apereke nkhawa zake. Komano kuza ntchito zitu timathandizana. Ndipereke chitsanzo ngati Malawi Police Service. Malawi Police Service kupanda kuwapanga tipi zinthu zina sangazidziwe. Anthu achamoneka ngati akadaulo magwidwa wa ntchito chifukwa amapangidwa tipi ndi anthu osiyanasiyana. Mu zinthu zosiyanasiyana. Odziwika kuti agwira ntchito amakhala polisi achi. Uyu angopanga tipi kwaunika pali izi. Mutate. Iwo akapanga kafukufuku awo ninje zina mazidziwa amapeza kuti agwira ntchito ija mawu kadaulo. Polisi Malawi Police Service nkumatchuka. Ndi chimozimozi ino ngati nduna kuti mugwire bwino ntchito muzipangidwa tipi. No matter munthu akuyimbirani foniyo kaya samakuonekerani bwino kaya kuti simumacheza naye bwino. Koma once you receive his call, her call, ndikumumva kuti munthu uyu chimene akundiyimbira foni ndi chani, mumatengapo note. Nduna zina ndakhala ndikumana nazo kumaziuza. Nduna zina ndakhala ndikumatumiza mauthenga mwina pa VN koma sizimasintha. Chonde mawu amene nawo tsiku lina mudzakumbukira andi mukadzayambanso kuyankha mafoni a anthu kuzakhala kuti mbali ina yanu yada. Nde ine ngati Pastor Shumba sindikufuna ndimamva kukoma tikamanga kuti aminister anduna kuti timamva kukoma. You are there because of people. Chimeche muzichu ndithokozeso kwambiri nduna zina. Mwina nditazitchula nduna zimenezi ine ndimva kukoma kwambiri.
ukangoyimba foni no matter ndi usiku ka mama wakanthawi ndipo akayiphonya missed call yako akangoiona nthawi imene ali freeyo amayimba. Honorable Joel Chigona, mama no matter kuti call yako usana kuyankhe koma uzoti nthawi iliyonse akangoyipanga noti akuimbira. Eya bwana, ndiyankhuleni mwana wanu. Nduna imene izipanga zimenezo ndipo ndathokoza kwambiri ndi profesa amadziwa di ntchito. Anoelo Chigona sanawasinthe, malo awo ndi omwewo ogwira ntchito. Sinza kuti nawonso apanga accept ndi report limene wapereka munthu ameneyi miyezi iwiri imene wagwirira ntchito. Sindikunena kuti ena amene akusinthani no mwalakwitsa, sindikutero. Koma unanena kuti mutengepo phunziro chifukwa next time mwina sikuzakhalanso choncho, uzakhala kuti basi mwapitiratu. Amene simunapasidwe unduna amene mumayembekeza kuti mwina mwake pakakhala lishafu ena afe libwera, ndakhala ndikuyankhulapo ndi ma MP ena kuma inbox kuti ayi we are still more in time, nthawi ilipo 2025 2030 sipano ndikalekale. Ndikukhulupirira mwayambano kundikhulupirira mawu angaja ndi zimene zayamba kuonekazi. Let me to congratulate our Honorable Chipiro Mpinganjira. Analuza MP mu constituency mwawo sanayankho chilichonse, anasankha kukhala chete kumangogwira ntchito za chipani. Mpaka na wabwera ma cabinet ministers yoyamba ija alizi sanayankho chilichonse, ngakhale anthu ena amadandaula kuti kuma Chipiro Mpinganjira yekha akanamusankha. Timanena kuti Profesa Arthur Mutharika amaona, amadziwa, akuluakulu mudzikhulupirira munthu uja si wamba. Nina mneneke tili paka anthu ali pakampeni, nina kuti Mulungu watisungira Profesa ngati ngelo wathu kuti atipulumutse. Ena amatsutsa ngelo amakhala munthu zimene akupanga ipi mpano pa nzodabwitsa akuluakulu sizinachitikepo mu mbiri ya dziko kuno ku Malawi. Andi mukadekha anthu ngati mumalingalira mozama mupeza kuti zimene ndikuyankhula pasi ndi zoonadi. Mmene wasankhira akuluakulu ku ame, mmene wasankhira akuluakulu ku ma police service, mmene wasankhira akuluakulu mu ma department akuluakulu aboma, si zimene anthu amene amayembekezera. Akugwira ntchito mosayang'ana kuti awa anandithandiza pakuti kapena awa anathamanga nakhesa tukuta, koma akuyang'ana ntchito kumapereka ntchitoyo with a standard ya munthuyo kuti akagwira ntchitoyo akayikwanisa Amalawi akhutisidwa nazo. Ndimene akugwira ntchito pano pa Profesa Arthur Mutharika. So ndimafuna ndiyamike kuti Honorable Chipiro Mpinganjira, the Deputy Minister, thanks so much. Zimene timayembekeza kuti ndithu anthu ena ndithu amene agwira bwino ntchito ndithu miyoyo yawonso izisintha. Ndimadziwa Mpinganjira nakhala pa Ministry of Defense anagwira bwino ntchito yawo kwambiri. Ndi munthu wokhulupirika, munthu olimbikira. Amene mwasinthidwana musaonetse kukhumudwa kwina kulikonse. Ayi, gwirani ntchito yanu mokhulupirika, moyikonda, moyidziwanso ntchito yokuti mwina anaona kuti apapa bwanji ndiyesere penapa. Kumeneko takakhulupirikane. Kuyimba mafoni timayimba kuja nthawi zina timafuna tikuunikireni zimene Amalawi ife tikuona pakufoka kapena sipakulimbikira kwanu. Nduna ine imene ndingayamikire kuyankha mafoni Honorable Japi Muhango. Ukayimbira foni amayiyankha. Ngati sakuyankha ndoti ali busy, akakhala ndi mpata amakuyimbira. Thanks so much. Ndikuyankhula izimuona mtima. Ndikuyankhula izimuona mtima. Ena nomukhulupirira zimene akuyankhula pa Sitashumba ndizonadi. Ena nungakhale muone kho yathu. Simalimbana nazo mangoti awasa. Koma timakhala tili ndise kumbali yanu ya ntchito yanuyo. Zimene Amalawi amatituma ife ndife otumidwa. Amalawi amatikonda, amatituma chifukwa ndife anthu ofikirika kuti tikufikireni.
Ndeti kafuna tikufikireni inu muona ngati mimi atufuna tipange zina zake. I'm really sorry for that. Ineyo sindili monga mine anthu ena amaganizira. Komano kuti no tithokoze profesa ndi munthu wachifundo, munthu wachikondi, munthu akalephera amamuyesa sopena. Zikakanikapo amamukhazika. Samalirani. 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 Uthengawo ndo aulere. Uthengawo ndo pindulitsa. Tamayankhani mafoni athu. Mudzapindula kwambiri. Kwambiri. Ndikati kwambiri ndiye mumpesa kuti mudzapindula kwambiri. Ndichoke pamenepo. Ndingonena kuti mafuno abwino kwa nonse amene mwasankhidwanso kachiwiri. Ena masankhidwa koyamba kukhala na full minister. Mwina ndisanasunthirepo ndithokoze kwambiri Honorable Alfred Gangata kuti no nthawi ija munali Minister of State, komano titafufuza kuti simunali minister full minister chifukwa munali mu office ya bwana president, komano apa mwakhalano full minister of natural resources. Sindati nduna noyo sakhaso kuti muzinena kuti andikudikira kuti andipatsire zofunika. You work through your own experience according to your office. Wenepo mukakhazikepo kwambiri Honorable Alfred Gangata. Ndinu munthu wabwino. Ambiri akukuyamikirani. Siwonse angakuyamikireni bana. Izo zonse ndinene pano poyera. Pamene muli wabwino kwa ine, mukhoza kukhala soyipa kwa uyo nduna eni yonse noti onena Gangata. Pamene ali bwino kwa ine ndikuyamikira wina kuti ndani ndi mmene zimakhalira, koma ine ndinene kuti kunjaku ndikayenda ndikamamfufuza mulilongwemo mamva zambiri yanu. Ayi ndithu mwayamba bwino, ndinu munthu wabwino. Keep it up. Kadekheni kumeneko mukamvese, mukakhale ndi khutu la uzimu lomvetsera. Mwana wamkulu akakufikirani mumumvetsera akuti chani, wabwesa uthenga wanji, undithandiza sundithandiza, things like that. Komanso ndikula kuti mutakhala ndi ma advisor anu special oyenga zinthu zolongosokosa tino ongofuna kukupusisana pale kukudyerani, zikuchitirani bwino kwambiri. Uthenga wangawo ndo aulere. Uthenga wina upite kwa mabungwe amene si aboma, amene mumati mukayankhula ndoti mwaona cholakwika cha boma. Mukayankhula mukaona chabwino cha boma, chimene boma lapanga chabwino simayankhula. Malawi anagula chimanga ku Zambia, munayankhula zanu zija fine. Lero chimanga chichamba kubwerano kuti Amalawi apulumuke potengera kuti tikudikira kuminda ako. Mwina tasandi 2 months kuti kuminda ako kulongosoke, koma president ndi nduna zake akuti yaya Amalawi asafe ndi njala simuyankhulapo. Taona matrakiti akulowa mdziko muno choka ku Zambia chimanga kuti Amalawi agawiridwe, ndipo dodima ili nkati kugawa chimanga. Kodi njiru zimenezi zikupindulirani chani? Ndimakumbukira Malemu Bingwa Mutharika, mzimu wake uwuse mumtendere, ankayankhula ndi atolankhani kuti Malawi zanu akachita chinthu chabwino simabwera pa front page, koma kungochitika choyipa atolankhani mumatuluka. Ndifo chani mumakhala ndi nsanje? Inunso mabungwe enu mumakhala ndi nsanje chifukwa akachita chosakhala bwino kumbali yanu boma mumatuluka. Chikakhala chachita chabwino simubwera kuyamikira. Chimakhala chani? Nsanje. Ndi nsanje sitithandiza. Chifukwa inu mangono khala mabungwe mwati tikutenge ndi weekend pamene posogolerepo simupangaso zimene mumayankhula zicha. Ayi zikhalaso awkward. So tiyeni tiyime pachikondi, tikonde dziko lathu. Andi zambi zimene zikuchitikazi sizikuchitikira mayiko akunja, zikuchitikira kwathu konkuno m'Malawi momuno, zikufikiranso Amalawi. Why can't we accept that and give thanks to the leader of this country?
koma basi kumangochita kumangodzudzula iyayi tiyeniso timveke panthu akuva kuti mukuyamikira mukuthokoza mukusiyanisanso inu pa miyezi yokha itatu itu amalawi akusiyanitsa tinenemo pa mulungu amalawi akusiyanitsa ndipo si malawi ngakhale maiko akunja they are watching akutionatu pamene tikuponda ndipo akukhutitsidwa nazo. Pomaliza penipeni mafuna ndithokoze mwini wake wa Mpungwepungwe YouTube channel akuthandiza kwambiri kuti amalawi muzidziwa zinthu mosavuta. Ife tikatusa ma VN tikamponyera nthawi yomwe imakhala pakalikiliki kuti anthu muzione pa YouTube mudzimvere pa YouTube. Tithokoze kwambiri Mr. Honest. I love you so much. Keep it up. You are assisting this country, Malawi, in so many things. May God bless you, guide you, and protect you. Tithokoze so kwambiri ku Malawi Defense Force kuti kwasinthika kwambiri zambiri zikuchitika mothamanga zimene amalawi ambiri sitimayembekezera. Ame komanda ndi otsatira anu mukugwira ntchito yaikulu kwambiri bwana Jafu, bwana Chawanda ndi ena ma commissioners, ma commanders ama site. Please muthandize president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti dziko lino lisinthe modabwitsa. Chimene amalawi akufuna kwambiri kusintha modabwitsa. Ndithu chitetezo kumalawi kuno chakhwima chabwinobwino kwambiri. Polisi so yayi ndithu ona ndithu kumadusa misomo immigration ndithu kuchinga misomo kufufuza kuti awandi amalawi di zimene tikuzifuna dziko lathu anthu aziyenda momasuka mwamtendere dziko la Malawi. Thank you so much, Inspector General of Malawi Police Service. Ndiye nonse kumene koko ambuya kudaliseni. May God bless you today, tomorrow and forever. It is my prayer. Pastor Shumba, it's my name. Bye-bye.